Dov'è il suo rumor? Ah no, questa no, questa no! Oh, la gara, non stai niente! Oh, ci sta agendo, Dom! No, no, sta niente! Ci sta agendo, Dom! Stai senti i passi! No, non ci sta niente! Maronna, amica! Vincenze è passato il bene! Oh, vabbè, vabbè, vabbè! Ma che povera, giugliata! Oh, brava, perché...